Ramdang hoi na cun nu le va ṭhen hi a tam taktak i zeiruang dah nu le va hi kan i ṭhen tiah cun kan rak i hngalh lo caah si. Rak i hngal u selaw ai ṭhen hnga dingmi le ai rak kaih hnga lo dingmi hi kan rak i um hrimhrim hnga lo i ṭhen hi a tlawm deuh hnga. Zeicahdah kan i ṭhen lengmang tiah cun nu nih pa kha a ruah ning in a um ti lo, pa nih nu kha a ruah ning in a um ti lo caah na ka deuh a ti, na ka deuh chin a ti, na ka deuh chin a ti, an i deuh veve nakin a donghnak ah innchungkhar khar kuai a si tawn. Laitlang lei tahchunhnak ka hman siah cun Lai lei ah Nungak tlangval len kan hmang tawn i kannih khuata tlangval cu zan khua muih le cangka tein kiṭha i put i he tiah hlasak ah inn khat hnu inn khat khan nungak len ah kal a si tawn. Cu nungak len i kan i thawh ahcun nungak nih len phung a si kha an hngalh ve caah ho nih an ka leng lai ti hngalh lo khan balain le ruahchannak khan zan ih lai ko ahcun hmursen si ai thuh tanak kha ai thuh ṭha tein a um ve. A sullam cu take lumia mileng ngei sual ning law ti khi pinsinnak kha rak ngeih cio peng a si. Nungak dawh deuh cu mileng tam deuh an ngei i hmurka ṭha deuh cu mileng tam deuh an ngei i hmurka bultan deuh hi mileng a ngei setsai lomi zong khua ah hin um tawn a si. Nungak nu pakhat cu zan ah cun tlangval pawl cu an run in guitar an run i thum i kan inn hoi ah an lut hnga maw ti an hnasang cun hngah i phuaih khat kha an lan. Aw satak tuzan cu ti tlawmpal ah phuaih khat kha aw ding nawn te khin supsep an vun i ruah hi tal hi in kaan king hnga maw a ti i vanṭhatnak ah a phoih hnihnak nih khan innka kha an vun king i innka an king lai ah khan a nau le vialte kha pakan ṭawl le hmunphiah kha fial hna i an lu kha a kingh hna. Phiak u, nan dai khan le nan rawl einak hi chun ni tlak lo ah ka kal i zeitin dah ka celh lai ti a kingh hna, a hro hna, heh tiah hmunphiah khan a pek hna ti hna. Cu a nau le a hro hna lio ah cun tlangval pawl nih innka an vun kengh i tlangval pawl an luh cun a aw kha vik a vun thlen i a awkhi kha vun ṭhum i a nau le tete atu na i an cal bo dihlak in a kingmi hna kha na nau le ca va cio, keimah nih ka ṭawl lai, ka phiah lai tiah a ti. Tlangval mithmuh ah cun a zia kha a vun thlen ciammam i tlangval pawl nih an zoh i aw a nau le a dawt hna ning hi nupi ca bak ah cun sapesial si lai an ti i tlangval pawl nih an hmuh lomi cu an rak len hlan i a nau le an lu bo dihlak in a kinghmi hna le pakan vialte a ṭawlter hna le a hmursen si thu lawng a buai kha tlangval nih an hmu kho ti lo. Tlangval cu an hung ṭhu i an chizawh an tapkam i ummi kha chizawh nakpi kha vutcam hram khan a di ngai dok i ai hun sam i tlangval pa phei cungah khan kutup tiah a hung pet i tlangval pa nih cun a vun zun i a nan chizawh hi ai dawh taktak eh tiah a ti i nungak nu nih a zohmi cu eh hi tluk i a thurhnawmmi hmanh a rem i a kilven i a dawt siah cun hi tlangval pa hi miṭha mei sei pei si hi ka vat ahcun ka pa a tar tikah a dawt lai, ka nu a tar tikah a dawt lai, keimah zong a ka dawt lai. Hi tluk i chizaw hmanh a dawmi hi zeitluk in na ka dawt lai a ti. A hmuh lomi cu kha tlangval pa kha inn ah a nu nih len a thloh i len a thloh lio ah nan i lek a ti innka bauh dih deng in a vuatu pa a si kha nungak nih a hmu ve ti lo. An innka hram ah uico dai te bok ko mi kha an nu nih len a thloh ruangah o ruangmang in a chuih tak kha nungak nih a hmu ti ve lo. An i leng i zeidah an i zuam te cun nungak nih tlangval kha hlen ai zuam i tlangval zong nih nungak kha hlen ai zuam i voikhat cu an i hlennak awngpuai an khaan i mingala sawngpuai an tuah. Nungak nu nih a vat tikah Tlangval pa cung i a ngeihmi hi ruahchannak hi ti a si. A ka dawt lai, a ka ceken lai, ka pa can si lai, ka ṭa can si lai, ka va can si lai tiah ruahchannak he a vat i cu bantuk cun tlangval pa nih nungak nu a ṭhit tikah ka nu can si lai, ka far can si lai, a kan kilven dih lai tiah ruahchannak ngan pipi he an i va an i ṭhi ciammam i thlakhat chung tu cu ṭaṭa le nanau ti rumro cun an i au i banhla an i kheh piak zongah banhla pum khat kha i zawn bantuk khatalei khan nu nih kheh a tangmi khan pa nih kheh an i daw mei sei zeizong tu ah hin zeitik hmanh ah chi le khuai bantukin ai ṭhen kho phun si dingin an nun ah a leng lo. Sihmanhsehlaw naute an vun ngei, retheihnak nih a vun den deuh hna, lungretheihnak nih a vun den deuh hna i an zia kha puang chin lengmang, an zia kha puang chin lengmang. Voikhat cu an pa nih an nu kha khing dihlak in a bengh i a zia ngaingai a chuak i an nu hi a mit arfi hmu dihlak le puak dihlak in a bengh i a lau tuk i nangmah bantuk pa he thih hlan umnak cha cun keimah te lawng ka hmui ah a ṭha deuh tiah a ti. An pa nih a ti vemi cu nangmah bantuk nu hi kan ruah ning na si nai sai lo, na duh si le na ṭapa inn ah va kir tiah an ti. Cuti Khrihfabu hmai ah lehthahmi hna tiang zong in nihin ah kan i ṭhennak a si. Cucu a hmaanmi zong a si i tahchunhnak zongah lak ka duh chihmi si. Nu le va kan i um tikah kan i um hnu piahtana kan ton lengmangnak hi kan rak i hngalh lo caah a si. Kan ani chet kan rak i hngalh lo caah a fel ṭheo lai tiah kan i va caah kan fel ti lo tikah kan i deuh. Sinain Jesuh nih a kan ṭhit tikah hin na nupi ṭhit le Jesuh nupi ṭhit hi na lawhtermi hi na palh taktak si. Nang na nupi ṭhit cu a fel lai, a ṭha lai tiah ruahchannak khan na ṭhit i Jesuh nih an ṭhit tikah hin na cungah ruahchannak zeihmanh a ngei lo i sualnak lawngte chung ai chia i dinnak a tuah kho lomi na si lio caan ah a nupi hammi na si caah na cungah hin zei ruahchannak hmanh a ngei lo i na tlinlonak zong nih Jesuh voikhat hmanh a deuh bal lo ti hi zia na fian lo. Zarhkhat khai ni nei phiat i a hmai zarh in na ram deuh lai zong kha Jesuh nih a hngalh cia. Kuak nai phiat i a hmai thla in na zuk ṭhan lai zong kha Jesuh nih a hngalh cia. Khrihfa upa na ṭuan chung lawng nai pumh i Khrihfa upa ṭuan ti lo i nai pumh te lai lo zong kha a hngalh dih cia. Nubu upa si chung lawng i biakinn i thla cam i nubu upa si ti lo i mi a tlaihkhan rumro lawng te na um te lai zong kha Jesuh nih a hngalh dih cikcek buin kan tuah te laimi le kan tuah khawh laimi le kan derthawmnak le kan ṭhawnnak vialte hngalh dih cikcek buin Jesuh nih a nupi ah a kan hammi kan si caah Pathian hi na deuh kho lo. Kannih kan ruahnak cun Pathian nih khamhnak a kan pek ah hin a fel tuk te lai tiah a kan ruah i ka vun fel lo paoh ah Jesuh hi a lau lengmang rua tiah na ruah i Jesuh hi na kong ah zeitik hmanh ah a lau bal lo. An khamh ka te hin thlankhor na luh lai tiang na nun vialte hi an hngalh cia dihmi na si caah zeitik hmanh ah Jesuh hi na kong ah a lau kho lo ti hi tuzan ah a pathumnak ah chim ka duhmi.